Zawngkhal mah teh, thanem mah teh, na lungsim siangtho zo kei mah, hi zo kei mah teh, kisam mah teh, thanem mah teh, ahi zongin na kisapna, na zawngkhalna, na thanemna mah tawh Topa kiangah zuan in. Amah in ah nang i thanemna hong tel lua hi. Na lungsim takpi tawh ama tungah ap inla hi lecin amah in nang i beidonna hong thei a, nang i beidonna pan suahtakna hong pia ding hi ci-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Hello, welcome in ah, ni thak pha ci-in ah thak in ah hong muak nuam masa ing ei. Biak Pasian in hih bang hun pha ngahsak kik ahih manin ah biak Pasian min phat masa hang. Tuni April kha ni 14, 2026. Tuni nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh beidong mite lawm cih thulu in ah pia hang. In, i thulu tawh kizui in ah i Lai Siangtho mun in ah bang hiam cih leh Korin nihna a lian 12 a neu 10 ahi hi. Biak Pasian min ah simkhawm ni maw. Kei ka thanem mahmah laitakin a thahat mahmah suak ka hih manin Khrist hangin ka thanemna, simmawh ka thuakna, haksatna, bawlsiatna le lungkhamna ka thuaknate tawh ka lung a kim mahmah hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian mimal kim tanai ciat dingin thupha a thakin buaksuk ta hen. Amen. In tuni in ah hih i kikup ding beidong mite lawm cih thulu ahi hi. In, i leitung nuntakna ah a diakdiakin ei Khristiante i nuntakna ah pen hih leitung hamsatna, gentheihnate kituak a, mihing khempeuh in bel tuate a thuak bel hi sam na ven. In Khristian i hih ciangin ah pawlkhat i cih bang hi leh Topa Jesu tawh i kitot ciangin ah nuamsa ding, hau ding cih bang a kigen thei in ah, tua bang hi lo in ah, eite in Khristian i nuntakna, i nuntakna ah i leitung mite mah tawh kibang in ah gentheihna, hamsatna, buaina, nawngkainate a thuak ihi hi. Topa Pasian in ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah misia miphate tungah a kibang in ah a guah ka zusak a, ni ka tangsak hi a cih mah bangin ah mi khempeuh Topa a thei a sang mite tungah hi ta se leh a sang lo Topa nial mite tungah a kibang in ah Topa in ah thupha hong pia a, hih sittelna ci dih hi a, hamsatnate zong Topa in ah hong pia ahi hi. In, ahi zongin ah eite in ah i phawk dingah khatveivei ciang i thanem in zawngkhal in ah cimawh in ah i beidong mahmah hun om ahi hi. In, hih leitung i kitangsapnate tawh ahi zongin ah, sum le pai kisapna ahi zongin, cidamna, camai thutehna ahi zongin, na khat peuhpeuh ei thanemna hangin ah beidonna om ding hi. In, ahi zongin ah khat veivei ciangin ah leuleu ah ei lungsim nuntakna, ei sungtawng pana beidonna kinei thei hi. Bang dan hiam cih leh na a hoih khat sem ding lunggulh sem nuam. Ei i nisim nuntakna i sep khat pen a hoih lo khat semsem khat ci ni. Gentehna bang mi gen siasia kha ahi zongin, lungsim siangtho, lungsim a hoih lote ngaihsunsun kha ahi zongin ah na hoih lo gelgel kha ci bang lungsimte kinei kha thei hi. In, tua bang hun ciangin ah hih panin ah ei lah suakta nuam mahmah ahi zongin koi ci bangin ah suakta ding cih thei lo. Hanciam, ei hanciamna tawh, ei tha tawh hanciam hi zo lo ci bangin ah kituak kha thei zel hi. In, tua ciangin ah eite zong pen beidonna a tuak ihi, lungsim mentally beidongna a tuak ihi. In, hih bang hun ciangin ah eite in ah i Topa Jesu i mitsuanna ama kiangah i pai ding ahi hi. In, ama tungah va ap hi leng amah in ah gualzawhna hong pia ding hi. Amah in ah eite hih i beidonna hong huh ding a, eite i thanemna, eite i kitangsapnate amah in ah hong gelsak ding a, hong vaihawmsak ding a, a hoih penpen in lampi hong bawlsak in ah hong makaih, hong tonpih ding hi cih i phawk ding tuni in ah a kideihsak mahmah hi hang. In, Topa kiangah i pai ciangin ah eite i lungsim gina lohna, i mawhna khialhnate ahi zongin, i thanemnate ahi zongin ah beidong in a um laitakin ah Topa kiang i va zuat ciangin ah eite i sep dingin ah eite i lungsim ahi bangah pai in ah lungsim siangtho in ah ama tungah i ki-ap ding ahi hi. Ama lunggulhna tak tawh pai ding in ah a kizawn nuam hi hang. In, ka tua cih zawh ciang, ka tua cih zawh ciang ci-in ah i hun i sot toto leh pen i nuntakna zong hong bei thei mai ding hi. Hun sot toto lo in ah i hih bang, na thanemna bang, na zawngkhal bang, na hih bang in ah Topa kiangah na zuat ding in ah tuni in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. Zawngkhal mah teh, thanem mah teh, na lungsim siangtho zo kei mah, hi zo kei mah teh, kisam mah teh, thanem mah teh, ahi zongin na kisapna, na zawngkhalna, na thanemna mah tawh Topa kiangah zuan in. Amah in ah nang i thanemna hong tel lua hi. Na thanemna na lungsim takpi tawh ama tungah ap inla hi lecin amah in nang i beidonna hong thei a, nang i beidonna pan suahtakna hong pia ding hi cinah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In tua ahih maninah Topa kiangah i vangikte ap ni. Amah inah na vangikte uh kei tungah hong suan un, keite inah vanzanna tawldamna kong pia ding hi cinah kamciam hong pia khin ta ahih maninah eite in i beidonna, i lungkhamna, i sinkhapnate Topa tungah ap inah ama tungah kalsuan in, amah tawh kalsuan khawm inah nisimin amah tawh a nungtate suak inah hi lehang hih i Lai Siangtho mun om mah banginah i thanemna hun laitak inah i thahatna hi inah, mite i etneuna, mite i simmawhna, thuakna, hamsatna, gentheihnate thuak laitak ahi zonginah bawlsiatna, lungkhamna i thuaknate inah eite i lungdamna hong hi kik ding a, Topa min i phatna hong hi ding hi cinah kizang lameng mimal kim bek Pasian thupha hong pia ta hen. Amen.